Oke, kita ke tajuk kitar oksigen. Mulai sudah, Iba, jangan lagi bercerita. Kitar oksigen. Kalau hari itu kitar karbon kan? Kali ini kita ambil tajuk kitar. Kitar apa? Oksigen ataupun O2. Oksigen atau O2. O2 itu adalah lambang kepada oksigen. Oke. Pertama sekali, bukan pandai dengar apa lagi nih? Coba. Apa lagi? Kita sudah mulai. Oke. Pertama sekali kita bincang penggunaan oksigen. Kegunaan dia. Yang pertama kegunaan dia. Apa kegunaan oksigen yang pertama? Kemudian untuk benda hidup. Eva bernafas. Asal saja benda hidup lah, kira-kira hewan kah, manusia kah, binatang kah. Yang penting dia benda hidup dan bernafas. Dia memerlukan oksigen. Termasuklah ikan-ikan di laut dan sungai, Dan buaya-buaya di sungai, di darat. Semua mau bernafas. panjang leher, Buaya darat yang mana lah, yang panjang mulut dia cigo. Buaya air macam mana yang besar? Buaya darat ke buaya air? Air? Yang makan orang mana satu? Kalau buaya darat itu juga Sama-sama makan orang. Oke. Kegunaan utama benda hidup untuk apa itu? Oksigen untuk bernafas. Yang kedua untuk kalau kamu mau pasang api, mesti ada oksigen. ya. Sebagai contoh, kalau macam kamu pasang api dan terlampau rapat itu kayu api, dia akan mati. Kenapa mati? Sebab Kalau oksigennya kurang. Macam si seraya menyalai pun dia kena kasih jarak-jarak itu kayu api supaya dia marak dengan baik. Mau salai apa? Menyalai apa? nalai Apa mau disalai? bapak dia bilang saya Ayam. Apa lagi mau disalai? kijang kijang Apa itu disalai? Sasra. kijang juga. Pernah makan nggak? Sasra. Sekarang bagaimana oksigen tidak pupus? Bagaimana cara oksigen? Bagaimana cara oksigen tidak habis? Bagaimana cara? Kalau habis apa kesan? Semua benda hidup akan mati. Tiada lagi lah benda hidup di dunia, tinggal tanah, tinggal batu. Tiada sudah benda hidup. Tumbuhan, hewan, tiada sudah. Pupus. Jadi bagaimana cara supaya dia tidak pupus ataupun bakalan oksigen sentiasa cukup? Oke, Iba pendapat kamu macam mana? Yasmin ada pendapat macam mana? Supaya tidak habis. Oke, satu, boleh jangan membakar terlalu. Betul? Jangan membakar. Kalau boleh jangan membakar lah. Boleh nggak jangan membakar? Oke, bagus. Bagus untuk si Yasmin ini. Jangan tebang pokok. Lagi? Jangan tebang pokok karena pokok itu dia kasih bekal itu oksigen.
semasa proses fotosintesis dia serap itu karbon dioksida dan dia kasih keluar itu oksigen. Kalau tidak pupuk kita sesak nafas semua. Baru kan nih? Baru ada Ini bukan kawan si jumpa kan ya? itu lagi cigo. Si jumpa kan? Oke, jangan tebang pukul lagi. Ada lagi Yasmin? Membakar. Jangan membakar, jangan. Tidak boleh menapa, tidak boleh Membakar. Karena jaga lapisan ozon, jangan bocor. Kita punya bumi begini sajaran. Kita punya bumi bulat, jadi contohnya kita berdiri di sini. Ada cigo apa tuh? Ini kita panggil sebagai lapisan ozon. Di sini matahari. Fungsi dia ialah dia tapis ini cahaya matahari supaya tidak terus sampai ke bumi. Kalau ini terbuka, cahaya matahari ini sangat panas dan bahaya. Boleh menyebabkan kita buta, boleh menyebabkan kulit kita rusak. Sebab dia ada dipanggil ultra ungu. Sinar dia ada yang dipanggil ultraviolet ataupun ultra ungu. Dia boleh menyebabkan kanker kulit dan kerusakan mata. Tapi sebenarnya banyak sudah bocor-bocor kita punya lapisan ozon. Jadi kadang-kadang itu matahari boleh. Apa yang menyebabkan ozon kita bocor? Sebab ada Inilah yang menyebabkan dia. Satu, pembakarannya. pembakaran terbuka. Penebangan pupuk yang tidak terkawal. Kemudian apa lagi? Kilang, asap yang banyak, asap kilang. Karena pembakaran tertutup. Pembakaran terbuka maksudnya bakar sesuka hati. Itulah cigo sebilang. Ada bilang. Tiada istilah pembakaran tertutup. Pembakaran terkawal ada. Apa dia masukkan tuh? si Eva kasih dia kasih Seid. Mau kasih siit masukkan. Cigo lain cigo. Oke. Jadi kita tengok, nampak gak gambar aja yang di sini? Kita oksigen nih. Nampak? Ada buku semua kan? Oke, dia bermula daripada oke. Kita boleh tengok ini gambar aja lah. Yang merah ini adalah menggunakan oksigen. Yang biru ini membebaskan oksigen. Jadi apa semua yang menggunakan oksigen di sini? Pembakaran. Ada buku kamu sendiri. Pengeratan. Respirasi. Lagi. Penguraian. Peraputan kan. Kemudian yang membebaskan oksigen cuma tumbuhan. Kamu tengok. Dalam banyak-banyak gambar aja di sini kan. Ya. Pokoknya tumbuhan saja yang boleh bakalkan oksigen. Jadi kesimpulan dia Henry, kesimpulan dia sekarang ialah tumbuhan adalah sumber utama Kita. oksigen. Tumbuhan adalah sumber utama oksigen. Jadi perlulah menanam pokok-pokok di yang banyak lah. Di mana contoh kita boleh menanam pokok? Kita boleh tanam pokok-pokok di sekeliling rumah. Itu kalau pokok durian yang tinggi, tanamlah pokok randa-randa macam bunga tahi ayam, bunga. Jangan tanam yang tinggi-tinggi, macam kelapa sawit. Bagus lah cigo. Kelapa itu kalau tumbang habis rumah. Tidaklah begitu tanam di dekat rumah cigo.
Ya, tanam pokok-pokok di dekat rumah. Tapi yang rendah-rendah lah. Ya, yang Hah? pertama mati dulu. Mau tanam pokok dong, mau pakai Terus- otak, Terus itu hidup pakai tetap telinga. Oke, paham kah? Oke, sekarang ada apa-apa pertanyaan tentang oksigen nih? mati kok. Kan kamu semua paham. Ada pertanyaan kamu berkaitan dengan oksigen? Ada sih. Apa dia? Tanya. Bisa lupa. Oke, sekarang kita ke tajuk langkah-langkah menghilangkan gangguan kepada kitar oksigen dan kitar karbon. Oke, Iba, jangan jalan-jalan sana. Kau baca tuh langkah-langkah menghilangkan gangguan kepada kitar oksigen dan kitar karbon. Baca dengan jelas. Surat 202, langkah-langkah. Kasih jelas suara. Langkah-langkah menghilangkan gangguan kitar oksigen. Berdiri di situ ya, di tempat kamu. Udah payah pergi depan. Oke, kuat-kuat. Pasang telinga. Tuh, doa mengistat. Langkah-langkah menghilangkan gangguan kepada kita oksigen dan kita Nah, kasih kuat, kasih kalau bisa. dalam sekitar kita dan musnah dilakukan pada aktiviti manusia seperti penebangan pokok dan penggunaan racun serangga dengan pertanian secara tidak terkawal. Oke, satu ialah jangan guna racun perusak berlebihan, mestilah terkawal. Apa contoh racun perusak? Jangan masuk. Jangan masuk. Namaksud lagi. Anu, Tiger. racun. Tiger? Tiger kan? Jo. Ya, cigo. Oke, gramaksud sekali Sosok sot ikomik sentri Saraya. apalagi yang bikin kasih mati rumput cap ayam. Oke, satu jangan guna racun berlebihan, mesti terkawal. Oke, Bah, sambung kuat-kuat. Keadaan ini menyebabkan peningkatan gas karbon dioksida dan mengganggu kitaran-kitaran sengaja jadi termasuklah kitar oksigen dan kitar karbon. Antara misalnya kepada kehidupan dan persekitaran ialah pemanasan global dan masalah. Oke, begini kita lawan suara sebelah. Bila terlalu banyak bahan kimia yang kamu buang hambur-hambur di muka bumi, kesan dia ialah berlakulah kesan rumah hijau. Apa itu kesan rumah hijau? Rumah jadi hijau. Apa? Coba. rumah jadi hijau. Rumah jadi hijau. Duduk, salah duduk. Apa itu kesan rumah hijau? Ya. Apa dia? What sih? Bagus, salah. Bagus salah. Saya cakap bagus sebab dia mencoba. Tapi walaupun salah. Dicat dia bilang Rumah hijau, Bah. Apa itu kesan rumah hijau? Pesan Rumah yang kena cat hijau. tidak juga. rumah hijau-hijau. Bukan begitu. Bersukun. Kesan rumah hijau begini, maksud ya. Ini bumi Jadi warna hijau. bukan jadi warna hijau. Gas. Ini bumi kan, itu gas. Karbon dioksida. Mana sini? Gas karbon dioksida berlebihan. Oke, dalam bumi ini sepatutnya ada peratus-peratus yang sesuai untuk gas kan. Macam nitrogen yang ada banyak berapa? 70 berapa tuh? 78. 76? 78. 78. Kalau
21. Kalau oksigen? 21. Karbon dioksida? 0,03. Nah, apa yang sifatnya banyak? Karbon dioksida kah oksigen? Apa? Sepatunya yang banyak adalah gas oksigen. Kalau kesan rumah hijau ini terbalik, karbon dioksida banyak, oksigen pula sedikit. Nah, itu maksudnya kesan rumah hijau, bukan rumah hijau yang dicat hijau. Kesan apa? Oke, apa kesan PT3 kalau karbon dioksida yang berlebihan, gas oksigen sedikit. Apa kesan dengan bumi kita? Bumi kita semakin sejuk ke panas. Sekarang ini pun berbanding dengan tahun-tahun 80-an masa diorang serjam kecil-kecil lagi, kita punya bumi sekarang semakin panas berbanding dengan yang 80-an. Masa saya budak-budak dulu tahun 80-an, ini bumi sejuk saja. Di sini pun macam kundasang. Itu kundasang macam di Australia. Pernah pergi Australia? Nah, saya. Sana memang sejuk. Senang sih di sana. Saya satu kali sudah pergi Australia. Saya pun tahu, Cik. Sudah. Beberapa tahun yang lalu. Saya pun, Cik. Habis dalam bawa duit 5.000 lah. Malaysia. 5.000 itu kalau sudah tukar dengan duit tadi ya, $8 kembalian pun tinggal 2.000. Lebih. Kalau 5.000 Malaysia tukar dengan duit Korea tinggal lagi 3.000. Mahal sedikit Korea. Ano sa'yo? Lupa ko pergi sana kurang tidak pernah panggang sana. Ano sa'yo? Hanya kurang makan orang sana tuh. Siguro sa panapigurya, Cik. Sarap. Go, boy. Tama. Nabarobor.